Opa, það búið í bústu. Herra, þetta var svona runny cover up hérna. Þögnu allir, það mynda vel í góð. Nei, þetta er mynda síkvæðan þeirna. Herra, hvað þú að gera núna? Allir ekki. Já. Nei, það er ekki einu, allir einu. Það er ekki einu. Þú hann er góð. Góða döfnum. Fækja, fækja. Fækja! Allt umdæðina. Nei, voru skoðin rétt maður. Nei, við gerum við ykkur. Það rosalega gaman fyrir börnin. Börnin hafa gaman að sinna sína sig með þetta morgun. Svo hann var ekki að gera. Fáni! Eftir 30 ára. Menn hætta þessu líka eftir 30 ára. Já, nákvæmlega. Menn læra þetta búið. Sem við læri og aðrir ekki. Þá hefst framhaldið. Allir sendir mér Alli og Kalli, Barna TV. Þið færir á YouTube. Alli. Þetta verður sendið stundin okkur. Þessu þætti lærir Alli að segja Kalli. Alli, þú færir inn á YouTube á morgun. Sjá þér ná framförum, þá segir Alli og Kalli. Þá segir Kalli Alli. Þú veist það óvirti? Ég er búinn að fá mikið C-vitamín í kvöld. Ég er búinn að fá svo mikið að C-vitamín í bootcamp var að sponsera núna. World class. Og hún á andlitsmyndir. Kalli lepja skinku. Kalli segir C-vitamín. Þú veist að skoða fyrir skinku. C-vitamín rock. Já, áfrá sé. Svo er brandarinn E-vitamín! Anskúti. Já, þú átt ekki að hafa á mig. Þú átt að segja þetta í myndavilla. Síðan hvenær? E-vitamín! Ullanar! Ullanar! E-vitamín! Það er brekka minnur! Nú er allir komin í gýrin. Tölum við. Það eru brekka minnur! Já, ok. Allir! Ég vissi viðbrögð. Þetta er gæð. Hörru! Bjóðum Ella bjór. Já. Hörru! Bitch fight! Hörru! Þetta var rétt af minn. Leifum alveg anda hérna á mitt. Ég veit að raumlega hérna. Herru, hefur við strengi bróðina? Ég hef minn upp fyrir ofskotinu, talaðu núna. Segðu þetta. Ég hef mjög mér út af mig, ég vil mér. Ég er slæmi, rassi. Ég er að drepa sig gillina. Ég er að strepa sig gillina. Ég er mér langar satt í sjópa. Ég kannast ekki því það núna. Ég hef að vinna í running. Ég hef vinna í running það gaman. Er það ekki fyndið það? Bipið því það sem ég drúður. Ragnar, hætt þú að poti í rass. Nei. Elin. Nei, byggir það. Hörðu! Byggir, hætta að skoða þér að skoða. Það er alltaf að hafa með helvítið. Byggir mótorinn. Þú ertu aðstæðan, við veitum hálfvítið. Hörðu, veitum hvað klokkan er? Elías, standa þú fyrir sig við. Já. Þú ert ótrúlega maður. Ég veit það. Eldur eitthvað þreytir þú að þú ert að hafa? Já. Þú ætlir þið á pöpp? Ég er bara svo stoltur á strákunum mínum að hafa þeim.